Faodaidh sinn sùil a thoirt gu h-àraidh facal às a' chuibhreann mu dheireadh a leugh sinn dha na Sgriobtairean, a' chiad litir Phòil chum Thimòteus, an 3mh caibideil agus an 16mh earrann. 1 Timothy chapter 3, verse 16. Agus gun amharas is mòr rùn dìomhair na diadhachd. Dh'fhoillsich Dia san fheòil, dh'fhìreanaicheadh e sa Spiorad, chunnacas le ainglean e, shearmonaicheadh e do na cinnich, chreideadh ann air an t-saoghal, ghabhadh suas e chum glòire. Agus bu mhath leam sùil a thoirt an-diugh air dìreach a' chiad chuibhreann dhen earrainn a th' ann an sin, agus gun amharas is mòr rùn dìomhair na diadhachd. An toiseach, gu dè tha Pòl a' ciallachadh le bhith ag ràdh gur e rùn dìomhair na diadhachd a th' ann. 'S e an facal diadhachd an sin. Agus tha an fhìrinn a' bruidhinn air rùn dìomhair a' chreideimh. Seo an caibideil-sa fhèin, ma bheir sibh sùil air an naoidheamh earrainn, labhairt mar sin, cumail rùn dìomhair a' chreideimh ann an cogais ghlan. Nuair a tha comhairleachadh daoine a tha ann an dreuchd ann an eaglais Dhè, a thaobh an caitheamh-beatha, gum bi iad a' cumail rùn dìomhair a' chreideimh ann an cogais ghlan. Mystery of faith in a pure conscience. Tha an seo a' bruidhinn air rùn dìomhair na diadhachd. Agus anns a' chànan againn fhìn, tha am facal a th' ann an sin, diadhachd, air a chleachdadh mar a tha fhios aig a h-uile duine a tha ag èisteachd ris an t-soisgeul ann an seaghan eadar-dhealaichte. Agus a tha sinn tric ga chleachdadh airson a bhith ag iarraidh sàis Dhia a thaobh an nàdair. Agus tha sinn ga chleachdadh a thaobh dhaoine. Agus tha sinn ga chleachdadh a thaobh a' chreideimh a tha againn eadar-dhealaichte ri creideamhan eile a tha san t-saoghal. 'S e an diadhachd san t-seagh sin an creideamh Crìosdail, co-dhiù ann am beachd dhaoine a tha nan Crìosdaidhean, eadar-dhealaichte ri creadan is creideamhan eile a tha san t-saoghal. Agus tha sinn a' creidsinn gu bheil an t-abstol an seo, faodaidh e a bhith a' ceangal ri chèile an creideamh anns an t-seagh sin, mar an cumadh teagaisg a tha anns an leabhar a th' ann an seo agus anns an t-soisgeul, ris a' bheatha a tha aig daoine dha bheil an teagasg sin air a beannachadh. Agus faodar a ràdh gur e sin nì mòr a tha a' dèanamh an dealachaidh, co-dhiù an dòigh air a bhith a' coimhead ris an atharrachadh mòr a tha eadar daoine beannaichte agus daoine mhille. Gu bheil iad ann aig a bheil nan anam a-staigh nì a tha corragradh dhan an teagasg, dhan a' chreideamh a tha air fhoillseachadh anns na Sgriobtairean, agus a' corragradh dha le còrdadh, agus aig a bheil gnàth-beatha air a siubhal uime sin agus cleachdaidhean aig a' bheatha spioradail sin nan anam, a tha a' buadhachadh nam beatha, agus iad beò mar sin mar dhaoine aig a bheil diadhachd. Seadh, aig a bheil an diadhachd fhìor ghlan, a tha a rèir an fhoillseachaidh a tha air creideamh na diadhachd ann am foillseachadh Dhè a ghlòir fhèin anns na Sgriobtairean. Agus 's ann anns an t-seagh sin a tha sinn a' creidsinn a tha Pòl ga chiallachadh an seo. Diadhachd a tha aig na daoine a th' ann sin, a tha air am beannachadh le beatha nuadh spioradail nèamhaidh nan anam, a tha a rèir an fhoillseachaidh a tha Dia air a thoirt air fhèin na fhacal. Agus tha e ag ràdh a-nis a thaobh na diadhachd a th' ann sin, gur e nì sheinnte dha muin rùn dìomhair. Buinidh rùn dìomhair dhi. Mystery. An nì ann a bhuineas dhan diadhachd sin, a tha mar gum biodh air an toiseach air bhith falaichte. Air bhith falaichte fo linnean a chaidh seachad. Tha sinn a' faicinn sin air a dhèanamh cho soilleir gu sònraichte ann an Sgriobtairean an Tiomnaidh Nuaidh, mar a bha daoine an uair sin ann an seilbh air nithean a bha air an cumail falaichte fo linnean a chaidh seachad. Seadh, a bha air an cumail falaichte fon a h-uile linn a bh' ann a bha air a dhol seachad. Agus a bha mar sin na nì nuadh anns an t-saoghal. Agus tha sinn a' creidsinn gu bheil e a' ciallachadh cuideachd, am facal a th' ann an seo, rùn dìomhair na diadhachd, gur e nì a bh' ann a bha fhathast falaichte fo mhòran, agus a bha falaichte fon an àireamh bu mhotha. Agus sin an nì a tha eachdraidh an t-saoghail air bhith dearbhadh, eachdraidh an t-soisgeil, gu bheil a' chùis mar sin, gu bheil an nì as e brìgh na diadhachd, brìgh na beatha a th' aig daoine beannaichte, gu bheil e falaichte fon an àireamh as motha anns an t-saoghal. Agus tha e a' ciallachadh, tha sinn a' creidsinn, gur e nì a th' ann a tha de ghnàth dhan t-seòrsa a th' ann an seo, gu bheil e ann an tomhas falaichte, eadhon bhon an fheadhainn dha bheil e air fhoillseachadh. Sin air a ghabhail a-steach anns an fhacal a th' ann an seo, tha sinn a' creidsinn cuideachd. Rùn dìomhair na diadhachd, gur e a th' ann an nì a tha cho iongantach agus an fheadhainn aig a bheil aithne air, gur e aithne a tha a-mhàin ann an tomhas a th' aca. Agus seall a-nis mar a tha sin a' leantainn a-nuas air feadh nan linntean ann an eòlas sluagh Dhè, daoine aig a bheil fìor dhiadhachd, chan fhacas a-riamh duine aca, 's chan eil e an-diugh anns an t-saoghal, an toiseach a tha ri meas gun do ràinig e air iomlanachd an eòlais a bhuineas dhan rùn dìomhair air an d' fhuair e aithne. Chan eil aon duine nam measg a dheigheadh a dhèanamh bòst sam bith às a-riamh gun do ràinig e air tomhas mhòr, seadh, tomhas a tha tighinn faisg air an iomlanachd a th' ann an sin. Chan fhaiceadh tu duine nam measg ach duine air làimh eile a tha dhan a bheachd gur e a th' ann an rùn dìomhair na diadhachd air an d' fhuair iadsan tomhas de dh'aithne, nì a tha thar gach uile eòlais, gur e a th' ann nì a tha cho mòr agus nach eil neach ann dhan aithne ann an iomlanachd gach aon fhear, 's e sin Dia, dhan aithne na h-uile nithean aig nach eil crìochan ris an eòlas a tha aige ann, agus mar sin a thaobh a bheil e fìor nach eil e comasach gum bi leithid sin de nì ann am bith gu sìorraidh, rùn dìomhair a bhios an taobh a-muigh dhan an eòlas aigesan ann an tomhas bheag mar nach bi ann an tomhas mhòr, agus 's e an aon neach a rèir beachd nan daoine a fhuair aithne air rùn dìomhair a th' ann an seo, 's e sin rùn dìomhair na diadhachd, 's e sin an aon neach aig a bheil eòlas iomlan air an rùn dìomhair a th' ann an seo. Agus a thuilleadh air sin, chan e a-mhàin gur e an aon neach aig a bheil a-nis eòlas air an rùn dìomhair a th' ann an seo, ach na daoine a fhuair beagan de dh'aithne air, 's e sin na daoine aig a bheil fìor dhiadhachd, a tha fios aca gur ann mar sin a bhios fhad 's a bhios an saoghal ann. Chan eil iad dhan bheachd gun èirich eadhon aon duine ann am measg nan daoine beannaichte a thig eadhon faisg air iomlanachd de dh'eòlas air an rùn dìomhair a th' ann an seo. Agus tha an t-iongantas a th' ann an sin a' seall a' tighinn gu fradharc tron an nì a th' ann an seo, gur e fada, seall an uair a thig deireadh an t-saoghail, nì nach eil lorg aig duine cuin a thachras sin, ach tha fhios aig a h-uile duine 's cinnteach an uair a thachras e, gun èirich iomadh duine beannaichte ann an eaglais Dhè, 's gun èirich iomadh duine a dh'fhàs ann an eòlas mòr air rùn dìomhair na diadhachd. Agus mar a bha na linnean a' dol seachad gun robh eaglais Dhè a' sìor-fhoghlam fo nithean a chaidh a dh'fhoillseachadh le daoine a bh' ann romhpa, air chor 's gur mòr an rannsachadh a bhios air a dhèanamh nuair a thig deireadh an t-saoghail air rùn dìomhair na diadhachd, ach a dh'aindeoin sin, tha fhios aig a h-uile duine a tha air a bheannachadh le Dia nach bi aon duine ann nuair a thig deireadh an t-saoghail a thàinig faisg air iomlanachd eòlais an rùin dìomhair a th' ann an seo a bhith aige. Agus a thuilleadh air sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ann an eòlas nan daoine a tha Dia a' beannachadh, tron an t-sìorraidheachd a tha gun chrìoch, nach bi aon ainm duine ann an glòir, a-rithist a thig e dhuinn faisg air iomlànachd an eòlais a th' ann an seo. Uill, 's e nì iongantach a th' ann sin, bhon 's e daoine a th' annta a h-uile duine aca a th' ann an glòir, aig a bheil eòlas mòr, aig a bheil feartan fòghainteach anam a chum a bhith a' gabhail eòlais, agus aig a bheil inbhe, 's e sin a tha air ruighinn air àird spioradail cho àrd, agus gu bheil an eòlas aca mar gum biodh air èirigh cho fada suas gu bheil e air a dhol à sealladh dhaoine air an talamh. Chan eil fhios againne, seall fhèin mar a bha aon dhe na daoine b' inbheil a bha riamh a thaobh eòlais na diadhachd anns an t-saoghal, gun eagal no gun nàire ag aideachadh, chan eil e soilleir fhathast, tha e ag ràdh, ciod a bhios sinne. Agus tha seo ann am broinn an dorchadas a bha an sin, a bha ann an anam Eòin a thaobh staid na glòire, nach robh e soilleir dha gu dè seòrsa nan tomhais eòlais a bha gu bhith aige fhèin agus càch, aig an duine b' anmhainne a dheigheadh a-steach dhan an ionad a bh' ann an sin. Bha an eòlas a bh' aige gu bhith cho miongantach agus nach tuigeadh duine bhos air an talamh gu dè seòrsa gnè eòlais a bh' ann. Ach a thuilleadh air sin, seall, tha fhios gu bheil iad sin a' sìor a' mheudachadh ann an eòlas, mar dhaoine a tha an-còmhnaidh ag amharc air rùn-dìomhair na diadhachd. Chan eil e uair sam bith mar gum biodh a' dol à sealladh an anam. Chan eil neul dhorcha sam bith a' tighinn eadar sùilean an anam agus e. Chan eil anmhainneachd sam bith mar gum biodh a' buadhachadh orrasan ann am mòmaint a tha toirt orra a bhith a' gearan air nach eil iad a' tuigse mar a bu mhiann leotha. Agus iad ag amharc ann an gnùis a' chuspair is e fhèin rùn-dìomhair na diadhachd. Agus chan ann fo astar fada falbh bho làthaireachd, chan ann a tha iad ag amharc air, ach 's ann a tha an fhìrinn a' dèanamh soilleir gu bheil iad dlùth a-staigh dha phearsa, gur e sin a' ghlòir a th' aca. Agus tha mi cinnteach nan ceasnaicheadh tu aon de luchd Dhè anns an t-saoghal sa, a thaobh an iarrtas a th' ann an anam airson glòir anns an t-sìorraidheachd a tha romhpa, gu bheil aon nì a tha ann am mothachadh a h-uile duine aca, mura h-eil an Crìosd a th' ann an seo, is e fhèin rùn-dìomhair na diadhachd, mura h-eil e fhèin gu bhith fo chomhair an saoghail, 's mura h-eil an làthaireachd sin gu bhith air a mealtainn, anns an àite dhan deigheadh iad, cha mheasadh iad gur e glòir a bh' ann, no gur e nèamh a bh' ann, no gum biodh e dhaibh a bhith ag altram dòchas dha thaobh ann. 'S e seo mar gum biodh fìor bhrìgh na glòire air a bheil an dòchas, an creideamh 's an gràdh cuideachd ri cuimseachadh. Chan iongnadh mar sin ged a bhiodh na trì nithean a th' ann an sin air an ainmeachadh anns an sgriobtar mar phrìomh ghràsan an anam, agus seall, tha iad làn de Chrìosd, na trì gràsan a th' ann an sin. 'S iad mar gum biodh a tha a' ceangal an anam a-staigh ri Crìosd agus uime sin ris a' ghlòir shìorraidh air a bheil na daoine a th' ann an sin ri cuimseachadh, 's a dh'ionnsaigh a bheil iad ri triall le cabhaig tro fhàsach an t-saoghail a th' ann an seo, agus nuair a gheibh iad a-steach dhan an làthaireachd a th' ann an sin, 's a dh'ionnsaigh na gnùis a th' ann an sin, 's dhan an t-saorsa a th' ann an sin, 's dhan an t-solas, measg nach eil dorchadas sam bith, no daorsas sam bith, seall, tha iad gu bhith a' sìor mheudachadh ann an aithne 's ann an eòlas air rùn-dìomhair na diadhachd. Agus nam biodh e cothromach a bhith a' smaoineachadh anns an dòigh sin air mòmaint sam bith anns am faodadh tu an ceasnachadh, chan e gu bheil sinn comasach gum bi sinn a' ceasnachadh daoine air an talamh a' ceasnachadh an fheadhainn a th' ann an glòir. Mar sin nach lorg sinn, saoilidh sinn, freagairt anns na Sgriobtairean do cheistean a dh'fhaodte a chur riutha ann an dàimh ris an inbhe is ris a' ghlòir a tha iad a' sealbhachadh. Agus tha mi cinnteach nan ceasnaicheadh duine iad a dh'fhaighneachd air an tàinig iad ann an tomhas bheag no mhòr na b' fhaisge air iomlanachd an eòlais a bhuineas dhan an rùn-dìomhair a th' ann an seo, gun canadh iad gu bheil iad cho fada bhuaithe 's a bha iad nuair a thòisich iad. Agus iad sàsaichte aig an aon àm le eòlas, ach anns an t-sàsachadh a th' aig an anam a thaobh an eòlais, tha iad ag aithneachadh gu bheil rùn-dìomhair na diadhachd, gu bheil e bhos an ceann fhathast, gu bheil e mar gum biodh fad air falbh, agus sin a dh'ainm 's cho dlùth 's a tha e dhaibh, a thaobh sealladh an anam 's a thaobh làthaireachd, gu bheil e ann an seagh eile fad air falbh, a thaobh crìoch a bhith air, 's a thaobh iadsan a bhith a' meas gu bheil iad a' tighinn faisg mar gum biodh air a bhith a' ruighinn air an eòlas a th' ann an sin gu lèir. Agus 's e a bhios sinn a' smaoineachadh nach eil feadhainn idir ann a tha nas gèire mhothachail mar a tha rùn-dìomhair na diadhachd na iomlanachd an taobh a-muigh dhan chomas fhèin. Smaoinich nach eil feadhainn ann as fiosraiche air sin na na naoimh a th' ann an glòir. Iadsan, tha sin mar gum biodh na shoilleireachd dhaibh. 'S ann a tha sinn mar gum biodh a' beachdachadh air nithean ris nach eil crìoch no aon, chan eil dùil againn, chan eil e comasach do dhuine ged a tha e fhèin cho fiosrach, chan eil e comasach do dhuine a bhith a' tighinn suas idir. Agus eil fhios gu dè cho fada an taobh a-muigh de chomasan spioradan cruthaichte ann an glòir 's a tha eòlas rùn-dìomhair na diadhachd. O, uill, tha sinn a' creidsinn gu bheil neo-chrìochnachd, gu bheil am faireachdainn a th' ann an sin aca, gu bheil neo-chrìochnachd os cionn na tha iad fhèin. Agus bha mi a' miannachadh dìreach beagan de nithean a ràdh co-cheangailte ris a leithid sin a dh'fhoillseachadh. An rathad coitcheann, gun a bhith a' dol a-steach gu mionaideach dha na nithean a tha an t-abstol ag ràdh anns an earrainn a th' ann an seo, fa leth idir mar a tha e ag ràdh gun dh'fhoillsicheadh Dia san fheòil, gun a dh'fhìreanaicheadh e sa Spiorad, chunnacas le ainglean e, shearmonaicheadh e do na cinnich, chreideadh ann air an t-saoghal, ghabhadh suas e chun glòire. Ach nithean ann an rathad coitcheann. Seall ged a bha e falaichte air daoine, is ged a tha e falaichte ann an tomhas cho mòr air daoine eadhon nuair a tha e air fhoillseachadh, tha cuspair ann air nach eil e falaichte ann an tomhas sam bith mar a tha mi air a thogail mar-thà. Is e, tha cuspair ann air nach robh e falaichte riamh. Nis, 's e nì sìmplidh a th' ann an sin, a chàirdean, ach 's e nì a th' ann, saoilidh sinn, anns a bheil buannachd dhuinn a bhith beachdachadh air seo. Nì a th' ann an seo a tha cho àrd ann an glòir na dìomhaireachd a bhuineas dha 's gu bheil e a' dol thairis air comas chreutairean a th' ann an glòir, comas ainglean a bhith a' tighinn gu crìoch am beachdachaidh, is crìoch an rannsachaidh. Seall, tha cuspair ann agus cha robh e riamh mar sin dhàsan. Cha robh e riamh ann an tomhas bheag mar nach robh e ann an tomhas mhòr, mar sin dhàsan. Tha còir againn a bhith a' faicinn luach mòr anns an dòigh labhairt a th' ann an seo aig an abstol, do bhrìgh mar a tha e ri nochdadh dhuinn gur e nì a tha air a dhealbh le gliocas, le fìor ghliocas, gur e a tha an rùn dìomhair na diadhachd. Ann am brìgh an t-soisgeil a tha air a shearmonachadh, nuair a tha fìor shoisgeul air a shearmonachadh, gur e toradh a' ghliocais shìorraidh a th' ann. Agus seall a-nis mar a tha còir againn a bhith a' beachdachadh fon t-sealladh sin air, ri taobh nithean eile. Agus an toiseach, mar a dh'fhaodas sinn a bhith a' cur ri thaobh mar sin, an cruthachadh anns a bheil a h-uile creutair beò, agus a thug Dia gun cheist sam bith do dhaoine, mar chuspair air am faodadh daoine a bhith ri beachdachadh, a' socrachadh an smuaintean, a chum a bhith ri amharc air glòir an tì a chruthaich e. Agus seall ged a bhiodh inntinnean aig daoine cho comasach ri na h-ainglean fhèin, chumadh sin rannsachadh riutha. Nach saoil thu fhèin gum faod, gur iongantach mar a cumadh gu sìorraidh. Chan ann airson a bhith gan ùine a tha daoine beò an seo, ach gu sìorraidh gum faodadh obair ghlòrmhor a' Chruthachaidh, 's e sin a' chiad chruthachadh leis an do dh'fhoillsich Dia a ghlòir, obair rannsachaidh a chumail ris a h-uile creutair. 'S iongantach mar a cumadh airson sìorraidheachd, agus bhiodh nithean ùra, 's iongantach, aig creutair cruthaichte dha fhoghlam. Nuair a bheachdaicheas sinn air an seòrsa suidheachadh anns a bheil saoghal dhaoine far as eòlaiche air a bheil sinn, agus anns an latha sa bheil sinn fhìn beò, seall, tha na nithean a th' ann an sin air tighinn gu solas ann an tomhas nas soilleire na bha iad riamh do dhaoine. Peacach co-dhiù, mar a tha an òrdugh anns a bheil an saoghal, a' ghrian agus a' ghealach 's na reultan suidhichte ann an dàimh ri chèile, 's a' gluasad gu sgur ann an dàimh ri chèile, na thoradh air gliocas mòr, air gliocas a bu chòir a bhith ann an sealladh a h-uile creutair, nas àirde gu mòr na gliocas creutair sam bith. Tha còir aig daoine a bhith ag aithneachadh agus ag aideachadh gu bheil Dia ann, saoilidh sinne gu bheil co-dhiù, ann an làrach dìomhaireachd an òrdachaidh a rinn Dia air an t-saoghal a th' ann an seo mar àite-còmhnaidh dhaoine. Faodaidh tu ma-thà a chur ri taobh an fhoillseachaidh a th' ann an sin a th' againn air gliocas Dhè, agus nuair a chuireas, tha e air a bhith air ainmeachadh mar rùn-dìomhair. An nì a th' ann an seo, tha e air a bhith air ainmeachadh mar a tha sa Bheurla mar mystery. Nuair a chuireas tu e ri taobh foillseachadh gliocas Dhè ann an obair a' chruthachaidh. Ach a-nis, mar a bhios daoine a' fàs anns an t-saoghal suas, gu h-àraidh mar a bhios daoine aig a bheil diadhachd a' fàs anns an t-saoghal sa, tha iad a' fàs cho mothachail air gu bheil obraichean eile ann dham buin dìomhaireachd mhòr, eadhon obraichean freastal Dhè. Latha an dèidh latha, mar gum biodh a' dèanamh fianais air sin nad bheatha fhèin gu pearsanta, agus nas motha na sin ann am beatha do cho-chreutairean, tha mar gum biodh ri sealltainn dhut gur mìorbhaileach dha-rìribh an gliocas a dh'fheumadh a bhith air cùl na tha a' dèanamh suas eachdraidh dhaoine anns an t-saoghal an uair sin a tha iad ann. Agus mar a bhios tu a' leughadh nan sgriobtairean, a bhith ag aithneachadh gu bheil crìoch shònraichte anns an amharc le na nithean mòra a th' ann an sin. Aon chrìoch mar gum biodh anns an amharc, mus do thòisich e gan dèanamh, gan gnìomhachadh idir, bha crìoch aige anns an amharc. Agus uime sin gum feumadh na nithean lìonmhor a th' ann an sin, 's na nithean do-rannsaichte a th' ann an sin, faodaidh e a bhith ann an aon uair, aon uair de bheatha duine. Lùth rud air an dèan an inntinn aige grèim co-cheangailte ri aon uair a thìde dha bheatha, a bheir dùbhlan dha do thuigse, 's dùbhlan dha na seòrsa breithneachadh, eadhon nuair a tha Spiorad Chrìosda ri soillseachadh d' inntinn, gu bhith a' dèanamh nì do thuigse air cùisean ann an solas fìrinn Dhè, o, cho do-rannsaichte agus a dh'fhaodas duine là no aon uair no aon mhionaid de dhuine là a bhith dhut uile làithean do bheatha, agus nuair a chuireas tu ann an ceann sin a h-uile mionaid a th' ann, 's ann an ceann sin na tha a' dèanamh suas eachdraidh do cho-chreutairean a tha a' buntainn ri do bheatha fhèin, feadhainn a tha dlùth dhut, 's faodaidh e a bhith feadhainn ris nach eil gnothach sam bith agad, ach gu bheil Dia gan cur ann an dòigh dhìomhair nad bheatha, agus an eachdraidh sin mar gum biodh a' buntainn ri do bheatha-sa, ri d' eachdraidh-sa, agus mar as fhaide a tha i a' dol air adhart, 's ann mar gum biodh as motha a tha i ri lìonadh fo chomhair sùilean d' inntinn le dìomhaireachd, agus a' togail cheistean nad inntinn, ciamar as urrainn aon chrìoch sam bith a bhith anns an amharc le na nithean a th' ann an seo, agus nuair a chuireas tu ris a sin sluagh Dhè, tha iad a' cur ris a sin seo, gur e am maith, gur e am buannachd, gur e saorsa, gur e slàinte, gur e glòir shìorraidh dhan anam agus dhan chorp an aon chrìoch a thaobh seilbh-san a tha anns an amharc aig a h-uile càil a th' ann an seo. Cò b' urrainn a chur an altan a chèile a h-uile nì a th' ann an sin, air chor agus gun crìochnaicheadh iad mar sin? O, uill, tha an fhìrinn gan cur ri creideas Dhè. Ach seall thusa air seo. Faodaidh tu brìgh an t-soisgeil, an nì air a bheil teàrnadh do bheatha dhorchail, a chur ri taobh sin, agus an t-ainm a th' ann an seo dha, the mystery of godliness. Rùn dìomhair. Nuair a thèid a chomas ris a h-uile càil eile, air an urrainn dha d' inntinn a bhith beachdachadh, seadh, agus gun leigeas Dhè air fhoillseachadh anns na nithean sin a cheart cho cinnteach. Tha an nì a th' ann an seo cho iongantach, agus gu bheil e airidh air a bhith air ainmeachadh mar rùn dìomhair na diadhachd. A bheil thu a' faicinn na bheil an dol agamsa, 's e bu chòir dhomh a ràdh, air a bhith a' cur soilleir fa do chomhair an nì a tha mi a' feuchainn ri chur fa do chomhair? Gu bheil dìomhaireachd do-rannsachaidh ann an obrachadh eilthirinn Dia, 's ann an obrachadh eilthirinn Dia air am feum daoine a bhith beachdachadh. Agus tha e dearbhadh air daoine, eadhon an fheadhainn as fheàrr, gu bheil iad cho anfhann ann an tuigse 's ann am breithneachadh. Agus nuair a thèid an nì a th' ann an seo a chur ri taobh nan nithean sin, gu bheil e air ainmeachadh mar rùn dìomhair, seadh, mar nach biodh rùn dìomhair ann ach air. Uill, bhon an t-sealladh a th' ann an sin, a chàirdean, nuair a bhios an taobh a th' ann an seo air cùisean, air suidheachadh dhaoine anns an t-saoghal, nuair a bhios tu ag ràdh, "Ò, nach iongantach nach eil barrachd. Seadh, nach bochd nach eil a h-uile duine a th' ann, 's nach iongantach nach eil a h-uile duine a th' ann a' tuigse an t-soisgeil." Feuch gum bi thu an-còmhnaidh a' cuimhneachadh seo, gur còir dhut a bhith cuideachd ag ràdh, "Nach iongantach gu bheil aon duine idir a' tuigse an t-soisgeil." An taobh sin dheth, saoilidh tu air mòran an-diugh nach eil, saoilidh tu air tòrr an-diugh nach eil càil às an t-sìth leithid sin air a ràdh, air a sgrìobhadh. Nach eil càil am bith cho sìmplidh ris an t-soisgeul. Uill, 's e rùn-diadhachd na diadhachd, ge b' e dè chanas daoine mu dheidhinn. The mystery of godliness. The mystery of godliness. 'S e gliocas Dhè agus a ghlòir, ar cuimhnich, buinidh glòir dha na feartan uile a th' ann an Dia, agus glòir a tha neo-chrìochnach, 's a tha bith-mhaor, 's a tha neo-chaochlaideach. Agus faodaidh sinne, mise is tusa seo a ràdh, ge b' e gu dè na foillsichidhean air glòir neo-chrìochnach a' ghliocais a th' ann an sin, a th' ann am bith air an urrainn do dhaoine amharc, tha aon ann a tha toirt barrachd. Tha aon fhoillseachadh ann agus tha e a' dol seachad air càch. Is tha e a' leantainn bhon a sin gu bheil aon ann agus gu bheil i a' toirt barrachd de ghlòir a' ghliocais a th' ann an sin a-mach dhan an fhollais mar gum biodh, mar nach eil foillseachadh sam bith eile. Agus seall thusa, o, tha tòrr de rudan iongantach co-cheangailte ris sin. Tha an nì a th' ann an seo, taobh iongantach air an nì a th' ann an seo. Chan eil foillseachadh ann a tha na dhorchadas do dhaoine nas motha na fear a tha seo. Chan eil foillseachadh ann ma bheil e cho fìrinneach gu bheil e na amaideachd ann am beachd dhaoine na fear a th' ann an seo. Smaoinich thu riamh air sin. An nì a tha ri toirt gu solas ann an tomhas, uill, chan eil fhios agamsa dè chanas mi mu dheidhinn, dè an tomhas a bharrachd anns a bheil glòir gliocas Dhè air fhoillseachadh ann an Crìosd tron an t-soisgeul, na tha ann an nì, no àite sam bith eile, agus tha e na amaideachd. Nise, chan e beachd a th' agamsa air mo shon fhìn a th' ann an sin idir, ach an nì a tha Dia ag innse gur e amaideachd a th' ann, ann am beachd dhaoine. Agus cuimhnich, chan e daoine sam bith, ach ann am beachd nan daoine glice. Ann am beachd nan daoine glice. Nam b' aithne dhaibh e, 's e sin daoine glic an t-saoghail, cha chèasadh iad, cha bhiodh a gnìomh bu mhotha leis an robh gliocas Dhè Bha mi baoth is aineolach mar bhrùidead làthair Dhè. Is cò tha ag ràdh sin? Uill, tha fhios agad gur e duine le Dia a thuirt sin. Agus gur e daoine Dhè a tha ag ràdh sin, a' cur an sèill ris an nì a thuirt e, anns a h-uile linn, bha mi baoth is aineolach mar bhrùid nad làthair Dhè. Nì a bha cho amaideach nam shealladh. Tha mi a-nis a' faicinn gur e an aon ghliocas. Tha mi a' faicinn gur e a th' ann gliocas Dhè, agus tha mi a' faicinn gur e a th' ann prìomh fhoillseachadh glòir gliocas Dhè. Chan e a-mhàin gliocas Dhè, ach prìomh fhoillseachadh glòir gliocas Dhè ann am measg nan creutairean. Rùn-dìomhair na diadhachd. Agus bha mi airson an ìomhaigh seo a ràdh, ma tha mi ceart, gur e còmhradh feumail a th' ann an seo, chum na crìche seo, mar a tha soisgeul na dhìomhaireachd mòr do bhrìgh gur e nì a th' ann a tha a' brosnachadh dhaoine. Nuair a tha e air a bheannachadh dhaibh, brosnachadh dhaoine gu obair, brosnachadh dhaoine gu bhith a' dèanamh a' phrìomh obair a tha còir aig daoine a bhith a' dèanamh anns an t-saoghal, làn-obraichibh, ars an t-abstol ri na Philipianaich, làn-obraichibh ur slàinte fhèin a-mach le eagal agus ballach-chridhe. Mar gum biodh, ge b' e gu dè na dleastanasan eile a tha mar uallach ort anns an t-saoghal, ge b' e dè liuthad seòrsa seirbheis a tha agad ri dhèanamh anns an t-saoghal, 's ge b' e gu dè cho trom 's a bhios iad sin a' laighe air do spiorad, agus cò aige nach bi suidheachadh dhen t-seòrsa a th' ann an sin, agus cuimhnich mar as trice, 's e daoine cogaiseach, 's iad a tha mar sin uallachail ann an adhbhar seirbheis a tha air a thagradh orra san t-saoghal, ach o, feuch gun toir thu fa-near, do bhrìgh gu bheil rùn-dìomhair na diadhachd an nì a tha, gu bheil nì ann a tha ag agradh ort gum bi thu a' dèanamh aon obair air thoiseach air a h-uile h-obair eile, seach gum bi thu ga dèanamh fhad 's a tha thu an sàs ann an obair eile, ge b' e gu dè na h-obair eile, 's na h-uallaichean eile, feuch gum bi an tè a th' ann an seo ort gun fhalbh. Agus nuair a thuigeas tu soisgeul, seall, 's e sin an, 's tha daoine ann an seo a b' urrainn fianais a dhèanamh dhut air an nì a th' ann an sin. Nuair a chaidh na h-inntinnean aca soillseachadh, gu bhith ri faicinn bùidhsichean a' gabhail de ghlòir rùn-dìomhair na diadhachd, lorg iad ann an sin, mar gum biodh, chanadh tu às a' Bheurla, motive force, cumhachd a bha a' beanntainn ri an anam air a leithid sin a dhòigh, agus gun robh e gan cur thuige gu bhith a' dèanamh an dearbh nì a tha Dia a' moladh dhaibh a bhith a' dèanamh, làn-obrachadh an slàinte fhèin le eagal agus ballach-chridhe. Dia air fhoillseachadh às an fheòil, pearsa dhen an diadhachd, 's ann an nàdar a tha air a dhèanamh air siubhal boireannach, air a bhreileadh dhan an t-saoghal, Cruthaighear a tha bho bhith-fhontach gu bith-fhontach, air fhoillseachadh ann an nàdar cruthaichte am bràthair tìm, agus an lagh-thabhartair sìorraidh, dha bheil a h-uile creutair a thig ann am bith cunntachail, agus e fhèin fo na lagh, gluasad ann an ùmhlachd dha na h-àitheantan aige fhèin, a thug e airson dhaoine, agus britheamh sìorraidh na talmhainn uile, agus e fhèin a-nise mar gum biodh fo na bhreitheanas, ann an nàdar cruthaichte na daonnachd, a chum a bhith giùlan a' bhreitheanais, chan ann airson gum biodh e air a shaoradh. Agus seall, facal iongantach a tha air a ràdh le Peadar, ma tha mi ceart, às a bheil uiread de ghlòir rùn-dìomhair na diadhachd a' tighinn gu fradharc. Dhearbh e fhèin, tha e ag ràdh, ris-san a bheir breith cheart, neach a bh' ann an seo, an astarraing peacadh, nì mò thuaradh cealg na bheul, neach an uair a chàineadh e nach do chàin a-rithist, 's an uair a dh'fhuiling e nach do bhagair, ach a dhearbh e fhèin ris-san a bheir breith cheart. Uill, chì thu far a bheil glòir, gliocas rùn-dìomhair na diadhachd a' tighinn gu fradharc an sin, chan e gliocas an t-saoghail, ma tha leithid sin an neach, neach gun pheacadh idir aige, dhearbh esan fhèin ri neach a bheir breith cheart, Dè gheibheas e? Tha e gun tèid a shaoradh, tha e gun tèid a h-uile neach a tha ga dhìteadh a sgrios, a bhàradh dhen talmhainn. Ach tha fhios agadsa, tha mi an dòchas, nach b' e sin a thachair idir. Oir 's e a bh' ann foillseachadh gliocas sìorraidh Dhè, agus nuair a dhearbh e fhèin, bhris san a bha air breith cheart, 's e sin a chaidh a dhìteadh 's e neo-chiontach. 'S e sin a chaidh a dhìteadh. 'S e sin a chaidh a mharbhadh. 'S e sin a chaidh a dhèanamh na mhallachadh. 'S e sin a chaidh dhan an uaigh. 'S e sin a bha ron a sin an dèidh a bhith glaodhaich a-mach ris an ìre sin a dhearbh e fhèin, gus breith cheart a thoirt air. Mo Dhia, mo Dhia, carson a thrèig thu mi? Uill, tha mar gum biodh foillseachadh glòir gliocas Dhè, saoilidh mise, aig a h-àirde an sin. Mise gam marbhadh-sa fhìn, 's mi neo-chiontach. Ainglean is daoine, fìreanan agus aingidh, deamhain na h-ifrinn, Sàtan air an ceann. Agus tu fhèin an t-Athair os a cionn uile, agus an Spiorad Naomh, agus mise, nar fianaisean gu lèir air gu bheil mi neo-chiontach. 'S tha mise gam marbhadh-sa fhìn riutsa, Ritheamh cothromach na talmhainn, gam nach eil e comasach eucoir a dhèanamh, mura nach dèan e iomrall às a' bhreith a bh' a-mach, agus 's e mise a th' air mo dhìteadh. 'S e mise a th' air mo sgrios. 'S e mise a th' air mo dhèanamh nam mhallachadh. 'S e mise mar gum biodh a tha air mo chur nas suaraiche na neach sam bith eile, agus iad sin air an cur saor. Uill, sin agad gliocas Dhè an rùn-cion. Sin an àite san tòisich thu fhèin, mar gum biodh, 's mi fhìn ri dearcadh, dearcadh air soilleireachd glòir a' ghliocais an seo. Ann am broinn dorchadas gun nach eil comas ann. Dorchadas gun nach eil comas ann. Dorchadas a tha Dia air a chruthachadh a th' ann an seo a-bhos. Ach dorchadas a tha far nach fhaic daoine ann an anam pearsa dhen an diabhal. Agus sin far a bheil an soillseachadh glòir gliocas Dhè. Agus is mòr gun amharas. Ach 's e seo a' cheist dhutsa, a tha thu an dèidh a bhith ag èisteachd gun t-soisgeul cho tric, an tuig thusa air do shon fhèin, o, mar a tha an nì an sin na chumhachd, na chumhachd a tha gam dhùsgadh, 's a tha gam cho-èigneachadh, gam bhrosnachadh, gu bhith ag obrachadh a-mach mo shlàinte fhèin le eagal agus ballachadh. 'S e soisgeul cumhachd Dhè, do bhrìgh gur e rùn-dìomhair na diadhachd, an slàinte do gach neach. Gun robh an Tighearna a' beannachadh dhuinn na smuaintean sin, cuiridh sinn air an A dhaoine ghràsmhor, gun robh cluas againne a dh'èisteadh ri do ghuth, agus gum biodh ar cridhe a' freagairt dhan a' ghuth an sin. O, dh'iarradh sinn gun robh soillseachadh air na spioradan dorcha againn, a chum agus gun amhairc sinn dhan an àite sin anns an tug thusa glòir do ghliocais fhèin gus solas agus far an robh aineolas is amaideachd, far an robh truaighe is toit dhaoine air a làn-fhoillseachadh. Agus dh'iarradh sinn a bhith gad mholadh airson gur ann a chum saoradh agus a chum slàinte leithid sin a chreutairean a bha an gliocas sin, a a' gnìomhachadh mar a bha i. Agus tha e cho soilleir nach biodh i mar a bha i air a foillseachadh, mura b' e daoine an dorchadais agus an aineolais 's an amaideachd 's an droch thoillteanais a bh' ann seo air thalamh. Agus dh'ionnsaigh na thuit do shluagh seo co-ionann ri càch. Tha daoine an-diugh a' dèanamh gàirdeachas 's ann gu bheil an àrd gus an tèid an togail suas, gu bhith na fhoillseachadh air glòir a' ghliocais a th' ann an sin cuideachd. 'S bidh glòir aig d' ainm anns an amen. Co-dhùinidh sinn ri seinn anns an t-siathamh Salm thairis air a' cheud, Psalm 106. Aig an t-seachdamh earrainn thar an 40, verse 47. Thusa Iehòbhah mhòr ar Dia, dèan saoradh dhuinn nar feum, is dèan am measg nam fineachan ar tional leat gu lèir. Do d' ainm ro naomh gun tugamaid mòr-bhuidheachas gu pailt, do chliù 's do mholadh mòr faraon gu seinneamaid gu hait. Is beannaich an Triath Dia Israel, bho chian nan cian gu bràth. Abradh an sluagh gu lèir, Amen. Molaibhse Dia a ghnàth. Seinnidh sinn an dà earrainn mu dheireadh. Do d' ainm ro naomh gun tugamaid mòr-bhuidheachas gu pailt. Bidh.